Dokmoka Dikrut Sarpo Dhaba along mechode. Phaikuni ni phaipho ningkan suri hini ra inkoira hini Dokmoka ahithia dung kedo Dikrut Sarpo Dhaba mechode. Pini Porphai kre hini ra achite apor Dokmoka Dikrut Sarpo Dhaba along me kecho longlok ke Phurun kitchen room arlo Phak Ok Kephi athu keklok me ade kethur pen rap angsong rubber ki uralong me kele dam rock pensi me kecho longlo.Lapen kitchen room arlo rubber an han ketun kedang ajaton do an tame me chopon laplo bon se tame kecho bom ahut gas isi ta kangbop ave.Lapen Monit atum enut ta areng ahu keso pon ave.Dhaba Phurun kitchen room arlo kedo ahormu ke pajokdun un epinsi me chopon thailo pusi Dikrut Sarpo Dhaba ahem phi pen nang pachini dunlo. Fire Brigade atum 12:44 PM apor si lang.Lapen me ade kethur pame ponlong pamelo. Inglong kiri Om sekot pen non fire brigade nang lelo asi fire brigade ton non tu cirap dun po Ajib Oi cire tu Son itu dia lelaki. Anda fire brigade nunggu wang lo mah? No wang. Fire brigade kau nak pi apor pen senang le lo, nama pun kenang.